Orfanatu Uma Esperansa hato'o pedidu ba Prezidente Repúblika hodi husu apoiu kareta no dada bee moos. Hafoin hala'o vizita inan-faluk ida iha Bucoli, Prezidente Repúblika ho ekipa mós hala'o vizita ba Orfanatu Uma Esperansa iha suku Tirilolo, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau, hodi rona no haree direta difikuldade sira ne'ebé durante orfanatu ne'e enfrenta. Diretora Orfanatu Uma Esperansa, Cesaltina de Carvalho hateten, difikuldade ne'ebé orfanatu ne'e hasoru mak la iha transporte, liuliu kareta atu tula órfaun sira bá-mai no mós la iha bee moos atu uza ba nesesidade loroloron, nune'e husu ba Xefe Estadu no autoridade munisipál atu apoia. Dezafiu ne'ebé ami enfrenta agora daudaun maka hanesan transporte. Transporte ami la iha, bainhira ami lori sira, ami uza de'it motorizada. Ida-ne'e maka ami-nia dezafiu no mós bee moos. Mezmu ami hela besik iha BTL, maibé ida-ne'e ami sosa bee husi tinan naruk to'o até agora. Ami dala barak ami haree bee ne'ebé iha BTL estraga, maibé ami fuan rahun ami ne'e susar ho bee moos. Ida-ne'e ami-nia dezafiu ne'ebé barak, no mós ami-nia moru ne'ebé ke la iha. Moru la iha, labele, labarik sira labele hetan protesaun. Ida-ne'e ami-nia difikuldade ne'ebé barak, ami hakarak hato'o ba Sua Exelénsia. No mós ami-nia inan KAM husi Baucau. Hato'o netik ba iha BTL bele tau matan mós ba ami. Hatán ba pedidu ne'e, Prezidente Repúblika Ramos Horta promete katak sei apoia kareta ida ba orfanatu no sei oferese iha tempu badak. Xefe Estadu mós hato'o nia inisiativa atu apoia hotu labarik sira iha orfanatu ne'e liuhusi bolsa estudu interna. Pedidu ke ita-boot sira halo ne'e, portantu, atu hadi'a uma ne'e iha ona, ne'e? Materiál mak ne'e ona, kareta, pick-up, ne'e? Pick-up ka minibus. Entaun, ha'u sei haree iha prezidénsia, kareta barak iha ne'ebá, barak liu la halo servisu tiha ida. Ha'u bele halo proposta ida. Ha'u bele fó bolsa de estudu ba hanesan tinan, ba sira para akompaña sira ho, hahú agora to'o fin, ne'e? Pelumenus ba tinan 5 nian. I bolsa de estudu ne'e, depois ita haree didi'ak hira. Imi maka, masin maka halo jestaun ne'e bolsa ne'e. I portantu, ne'e bele semana ne'e mai, ka, ita-boot bá to'o Dili. Kona-ba problema bee moos, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau mós promete katak sei orienta ekipa BTL atu dada bee ba orfanatu ne'e iha tempu besik. Ha'u ohin kedas bele orienta ba BTL, depois mai haree, tanbasá maka asuntu sira hanesan ne'e ita la ko'alia ba malu. Tuir loos, fundadora sira mai ko'alia. Ita hela besik malu loos, ita la ko'alia ba malu. Ha'u la hatene saida maka akontese. Tuir loos ita ko'alia ba malu, hodi hatene de'it saida maka ita-boot sira enfrenta. Bee, se iha ne'e besik hela, di'ak hela para ita atu dada, la'ós kestaun. Kestaun ne'e mak ita la iha komunikasaun ba malu, ya. Ne'ebé ida-ne'e la'ós problema, depois ita rezolve ida-ne'e. Iha vizita ne'e, Xefe Estadu mós oferese atributu eskola nian ba órfaun sira, hanesan livru hakerek, lapizeira no roupa. Aleinde ne'e, oferese mós ekipamentu konstrusaun nian hanesan simente, besi no seluk tan, hodi bele halo reabilitasaun ba edifísiu orfanatu Uma Esperansa nian. Agostinho da Costa, GMN.